Aled a Dafydd, mae'r diwrnod mawr wedi cael wedi cyrraedd, ail agor siop o bethau ar ei newydd wedd. Aled, beth sy'n bod ar y gweill gyda chi yma heddiw? Wel, cychwynnon ni'r diwrnod gyda Ed Holden, Mr Formula, a Ivan Evans yn mynd mas i'r ysgolion. Dyn ni wedi bod, wel, nifer o ddigwyddiadau trwy diwrnod cynnwys siarad â cyhoeddwyr, siarad gyda awduron. Dyn ni tapas a talwr amser cynio, oedd yna boblogaidd iawn. Prynaw yma, oedd da ni Sione Terry'n canu ar y gwyfan ar y sgwâr. Fflamau gwyll, fi'n mynd i anghofio rwy'n siŵr o fod. Rhys Meirion wrthi'n canu ar y foment, Bryn Fôn wedi canu, oedd ni. Wel, mae wedi bod yn profiad anhygol trwy diwrnod yn enwennu. A Dafydd, mae'r siop wedi cael ei, wel, gath ei ailleoli dros dro, ynddo? Gwyddo ni am faint rhyw chwech wsos i gyd o bwyth a do fod yn edalud i gyd mewn ffordd a dyn da ni di ehangu'r siop o fod yn ar y llawr gyntaf hefyd rwan ac agor fan o fyny werthu mach o grifftau lleol neu grifftau Cymraeg ac ailleid y lle yn gyffredinol a ffresio fo fyny chyri bach lli ond dyn ma di bod yn wsos a brysur a nosweithiau brysur y cynnwys neithiwr ond bob dim yn barod ac ie, da ni wedi cael gyrnod, benigedig. Mae Super Ted yma hydnod. Ie, a ga i wedi un gair arall, achos fi'n mynd i roi plug iddyn nhw, achos nes i anghofio nhw, Boes y Fro. Boes y Fro. Eich a pwynt y diwrnod hen bos. Oes Gafrit, o Boes y Fro. Boes y Fro. Arbennig. Diolch yn fawr iawn chi a pob lwc gyda'r winter. Diolch yn fawr i ti.